Ale ty... Amúgy ez Réni fog vigyázni. Peťa, Áno. teraz to budeš myslieť, že klamem, ale nie. Veľmi máš pekný hlas. Prestaň, Nie, ale Ale fakt. fakt pravda. prestaň, to vy strašne hovádaš minúta. Prosím ťa, ešte raz Teraz toto sme hovorili, zaspievaj. niečo dobrého hovoríme. Nebudem ťa už nič spívať. Prosím ťa, Nie. položíme. Pusztul ki és égene utolsó zsírot Dobre, te. tak polož si teda, keď ma Pros? nemáš, tak polož. Halo, koca, kocman. Čo to je? Že si pekná. To je kokotina. Fakt. Akkora bödöm vagy, bazd meg. Zsíros Počkaj, bödöm. to sú dvaja ďalší. Az ilyen egy-két kanna neki ott mutat. Hat. Prosím ťa, zaspievaj niečo. De nem ma. Peťa. Počuješ? Mi hol vagyok? Itt van ez a nyomorék. Nem tudom. Van egy maseke Filit. Aha, Denis. Mikő? Na, őt ma hallod mi? Te. Te. A kde vy po slovensky to chlape? Nem értek szóval, akkor fogd ma a föld, gyerek. Hogyan írjam le? Tajvanul, vázd meg. Turecki mi? Nenadáva. Nech mi Turecky nenadáva. Nem értem, faszkom. On keď mi nadáva, tak dojem do Turova, poďa mu zaváľať, sa ti hovorím. Kotra Denis sa volá. Tosko, mocskos. No Peťa, zaspievaj, aj on to chce. Azt is mondjátok még egy parkányba keressen. Jó. Nenadávaj mu, lebo bude zle. Nem, hallgass ma. To povedal. Azt. Jaj, te. Peťa, zaspievaš, prosím ťa? Nie, už nie. Prosím ťa, naposledy. Ty ma nahrávaš. Nenahrávam. Ježiš Maria. Gabo klame ma, že? Nie, fakt. Keby ťa klamal, tak aj ja teba. Ale fakt neklamem. No, prosím ťa. Erre már. Halo, te... Ahó. Peťa, Áno. prosím. Dobre, na. Ďakujem. Občas chýbaš mi. To nie je to. Na to ale. Kus, ale ešte. Ja fog piszkolnod, majd nem nézem keretbákat meg az orra. Legyetek csömbbe. Szíven bímulom. Bocsi, veszek többet. Jaj, gyerek. Azért figyelj meg. Hol van legközelebb ilyen fülorvos, vagy miért farad? Mész hiszem? No ale Peťa, spievaj. Jó, én be kéne ide cigankodni. Peťa. Ma megint bög, vagy mi van? Zas reves? Ja krásne spívam. A čo si? No, To je fake. Playback iba. fail. Dám ti ju na Facebook, dobre myšie. Čo? Pesničku. Ja je radšej nie. Ale názov máš. Ale len keď to zaspievaš celé. Som to zaspívala, ja to neviem celé. Nevadí. Nyomorék! Megint át kéne befőznem. De most nem, mert megérve a fogja gyerek. Ale aj predtým niečo iné si spievala, nie? Ne hazudjál, te magyar... Ó, majdnem megint átmondtál, geci. Dajte sa domino. Ale není tu domino. Jó, No, van. mám online. Örüljél, ma hívom, nyugi legyen, jó? Ne forjon a véred. Ne forjan a víred, mol. A ten Michal je do. Jaký Michal, čo ťa do zadku pichal? No len Čo bude. si povedal? A nie. Že fúka vietor. Figyeld, megint ilyen rívó jelet fog beküldeni.